aphan neli inghan pini. Alun pachini, alun pachini mane ilitum, sa, Rameswar Terang, alang tangki alun. Lapen alangliphan ilitum kachinghon manpeng itum kati. Lapen itum nangtum nangchetong, upai ne pen itum nangchetong do itum nang KSA Central Committee lo. Alangliphan. Lapen bilang. Jum thang le le, samen, itum methang, Karbi akhei atum thek nangji, re nangji pu itum methang ning arlo alam nangtum aphan nangchethan atum do jongsi itum ta kevang. Si lalo je itum kechengsi ke pulo tangte kecharli pulo mo penta, te kechengsi ke itum foundation si kenai mati. Kecharli pulo tangte dak LP school pensi itum mesen nangji. Anlo pulo tangte itum ledun o konat mo pen pulo BA MA tame. Itum jongsi LP school pen nana thek pame ne pute itum ke ladak penang theklonglo bo hala Jaipong Higher Secondary, Jaipong High School along matric nil po son he, son po. Nang na lemlo BA MA chethan nang lo piklo lake. Lasi itum ke anuttin ta ipi po atum tame. Je ne-an kachinghon a-football pini pen patlo. Thik alang laso so ko-an lo ne aning keduk laso ball ban alang memory dak tu thai. Athe laso ball along kemathalo pulote, ko-an arni ke nejirpo atum pen hadak si netum kapathu. Halaso arni ke laso ball pen ne ladak si goal kepilo. Halaso arni ke laso ball pen netum jirpo atum haso field along pathu dam hai dam de. Halaso memory laso ball. Ta isi ball ke turphi na philo pulote ingbo det seta lason thora ball bojar le nang ta do. Same ball nang ta do. Amatsi inut a-writer abang lang di. Ai laso son poetic matha. Seta labang mathalo kechengko laphan ball nangpi thudet nangji ma laho. Amat langlo, nangpi thudet. Nangpi dunde ne laso ball, laso football ne nangpidet un. Same lapuson thora ball ta do seta ne nangpidet seta ne nangpipe pu ma. Lason kamatha pen amat tangka dopo inut la lo lo ketok amonit alang kethek kedo. Laso ball epun namlo aphan tangka ta kali seta nangpipedet. Nangpipedet alamthe abangke alang matha kali, matha atum abangke laso oso aphan nangpidetlo pulo tangte isi ahormu ko-ansi ili kachinghon nangji ma, halaso ahormu la aning kali. Laso ball nangpi thudetlo pute mutu thuchok lapu ini ta bang nangpi pu kapo so kachinghon. Lapusi ne nangpipepe kona. Lasi, laso ahormu pen pulo pulo tangte, laso su realization ko je, ahormu kelong pen kejoi kali. Ko chingbodet ason, thotsi, la Jaipong ahavar laso su ta, pini turchok nang asonsi. Pi pulo turchok ke, ball le kangbodet ason. Hala ball le lang kepondet ason, laso su ta lang kepondet ason, anta sosi student ahormu. Ahokpet pen abangke, itum ko-an ma, laso school keme nangji abangke, memedet. Pini dak ke memedetlo pu seta kroihuk mane student aphan kroihuk. Laso ahormu kaheno long ke lake. Ahokpet jongsi laso ahormu kaheno nidetji pu asonte, hala akaprek atum ta duklik le check dunbom pu asonte la master klem tap longnedetji. Jongsi latum langdunlo pu asonte laso osomar avedet. Lasi pini abangke netum KSA atum ke dak kevang pen mali aphan nangkabisari aphan kevang ek number. Lapen dak nangkol bong ning nangpachiroi aphan le neke kevang kali. Seta Pini pirthe along ke along tin aning dam ponpo. Labangso kacharli aphan aning ponpo. Varsai lo ponpo. Lasi ilitum a-Karbi akhei atum abangke la hor kejun pen lapen an kachepalukson do. La biri atum pen lapen an kachepalukson do ilitum a-Karbi akhei atum. Lasi abangphutin na junlo seme nangtum jun dak puni liang pe seme ari dam pen ari si thomkep thomkep hor atum apot kenam pen te ari si kolom isi apharman nangtum nangli osomar aphan pilo. Ba pini thomkep apot nangli thomkep bikok lo nangli osomar tuition le dam chiklo yong long abangke pharo pho pulote nangli la ari si thomkep le, ni thomkep jongsi thomkep thomkep le ko-an lo. Labangso tuition aphi along alo mati. Nangtum hor dundedet labangso apharman bikok. Aphan ami din pen choro pon din lo. Lasi pini labangso awareness program along mei kachiri pon mei lapen te Central Committee President Kiron sir lahai lapen Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Toklang amo pachihung nang ma? Pachihung nang, pachihung nang. Toklang amo pachihung nang ma? Pachihung nang, pachihung nang. Rongphong Teron arong ta pachingthur nang ma? Pachingthur nang, pachingthur nang. Rongphong Teron aso ta pachingthur nang ma? Pachingthur nang, pachingthur nang. Ta Rongphong Teron arong ta doctor engineer paman nang. Long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Stop lo. Karbi Lo Charli Asong ahin pen apuna Jaipong anatthu Rongphong, Mon Timung arong, kali Mon Teron arong LP school along nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen toklang ahin cherok tok amei nangpadolo. Dak Jaipong branch pensi patirpi ponlo. Si nelitum kopi apotsi toklang ahin dak nangbi nangkok ma je labangso arong along je penang an atum je kecharli, osomar atum tame kecharli ahin aning hanghe apusonsi theklonglo. Lapen labangso school along tame kecharli atum students tame jumhoi asonsi itum thekponlonglo. Lapen labangso school along theklong pen penang an chinilo je ladak havar along atum de ladak school along tong de si nani akhelo lapusonsi tokdunlo, tokdun asonsi theklong. Si nelitum ahin abangke mathalo je aphrang pen ladak de kali along along nelitum Karbi Anglong atok ano damlo je itum Karbi Lo Charli Asong pen akemang ke je Karbi akhei atum atok ano along ta Karbi akhei atum abangke lo kecharli thek nangji pusi nelitum abangke aphrang pen dak kemang vanglo lapen lapusonsi nelitum dambom vangbomlo. Si ladak arong along ta nelitum vanglo je penang dak guardians api apo atum pen rong asor dak teachers headmaster atum pen chingki chethan longlo je alanglitum pusitame ladak pini arni pen abangke alanglitum tame asai cheklem pame pu pusi nelitum aphan nangchethanlo lapen dak teacher, headmaster, parents, guardian atum, dak kosonlo SMC president atum tame dak nelitum along nangchetonglo je alanglitum pusitame labangso school along abangke kevangji la arni ke students tame nangbatpo lapen kethan tame alanglitum regular thanpo pusi nelitum aphan dak pen nangthanlo.